Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui neihlamei twn riu ta re. Asai Nanubu tarik 25 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da khou. Imphal, February tarik 24. Chief Minister Yumnam Khemchand Singh khatni Deputy CM Nemcha Kipgen le Lucy Dikho rui February tarik 24 hei Prime Minister of India Narendra Modi ta New Delhi khou ariu kan the. Prime Minister Modi ta ariu kanmei kalam kaguay tithay pat mak ge tiki Manipur tuang situation lam kaguay hei kupna kaphian kan the twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Kumna centre ruina internally displaced person nunc ti hei rehabilitation sw khang financial year kum 2025-26 khou Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin bang khou kai 5000 taanv khang approve swlou kan the twna sa kan e. Mi tuang latding laa kanmei hei Union Agriculture and Rural Development Minister Shivraj Singh Chauhan le CM rui doulanei tingzin ariumei khou nuhlou kan tuang e twna sa kan e. Chief Minister Khemchand khatni Deputy CM kanei Nemcha le Dikho kaniw hei New Delhi khou February tarik 21 nungc rui gutna bam tuang the. Kaniw guay rui Union Minister azuh Finance Minister Nirmala Sitharaman, Home Minister Amit Shah, DoNER Minister, BJP National President Nitin Nabin kaniw guay ta ariu kan the. Imphal, February tarik 24. Chief Minister Y Khemchand tuang ministry hei tidai pat khang twna bammei khou hei asai February tarik 25 nungc hei central leader guang puni twna sa kan e. CM Khemchand, Deputy CM Lucy Dikho khatni Deputy CM Nemcha Kipgen kaniw guay rui February tarik 21 nungc tei rui Delhi khou gutna bam tuang the. Kaniw rui BJP central leaders azuh ta ariuna bam the. Cham khou sa kanmei kiu thu Khemchand tuang ministry hei February tarik 25 khou tidai pat puni the khatni portfolios hei nchan pat puni twna chak bam e. Delhi, February tarik 24. India kabam azuh khou tingmik akhat kanei lungc khou tingriu nuh e twna Indian Meteorological Department rui dinc kasuak kan the. Bay of Bengal Samudra khou low pressure naimei hei India tuang kabam azuh khou kathiu guang puni twna sa e. Lower pressure hei north east chat ngang puni kumna ting hei moderate khou riu puni, mpuan kazauh puni khatni ganv kei puni twna sa e. Mi pressure khatni tingriumei hei February tarik 25 lungc khou pat nuhmei e. Sai zingbangc Madhya Pradesh, Vidarbha khatni Chhattisgarh khou, Odisha khou Wednesday nungc kumlana baihmei state khou tingriu nuhmei hei Sub Himalayan West Bengal, Sikkim, Assam, Meghalaya, Telangana, Gangetic West Bengal, Jharkhand, Arunachal Pradesh, Nagaland, Kerala, Mahe, Lakshadweep, Interior Karnataka, Coastal Andhra Pradesh khatni Yanam khou the. North East khou swna Himachal Pradesh, Uttarakhand, East Rajasthan khatni West Uttar Pradesh khou ni riu nuh e twna IMD rui predict sw kan e. Kochi, February tarik 24. Press Information Bureau Imphal rui langmei Kerala's press tour khou kazauhmei chamlaumei nunc rui February tarik 24 nungc National Institute for Rubber Training khatni Rubber Research Institute of India, Rubber Board ta tanglouna kage naimei information kathai nchamlou kan the. Manipur thangc rui gutmei chamlaumei nunc ta Dr. C Jyoti, Rubber Production Commissioner, Rubber Board, Priya Verma, Director, Training, NIRT khatni baihmei officials nunc rui riulou kan e. Kumna pary ra kariuloumei ganv khou tei Dr. Siju rui Rubber Board tuang ta lam pang salou kan e. Mi pang khou tei India khou rubber azuh daw phungc pat bam cho khatni research, training, market promotions, labour welfare division lam khou minna dinclou kan e. Official nunc tei rui rubber clone swmei thiak azuh naimei tei salou kan e. Kumna mi pang khou tei clone RRII 429 hei Manipur khang chana liang puang e twna sa kan e. Khatni clones RRII 208, RRII 417 khatni RRII 600 hei guay hei North Eastern Region khou chana pung e twna sa kan e. North East State khou swna NIRT Nodal Centre hei Agartala, Tripura, Guwahati, Assam khou nai the kumna Dimapur, Nagaland khou ni nai dat khang karam bam e twna sa kan e. Interaction ganv khou tei INROAD project Manipur khou implement sw bammei lam ni kaphian kariu kan e. Manipur khou hei 6581.41 hectares ram khou rubber ling key kan the. Mi khou tei 4444 farmers rui kadaw chamei kum 2021 le 25 kak khou laatow kan the twna sa kan e. Rubber Research Institute of India rui Manipur khou rubber ling nuh pung e twna zauc paloumei ram hei Chandel, Kamjong, Tengnoupal, Tamenglong, Noney, Churachandpur, Ukhrul, Kangpokpi, Senapati, Thoubal, Kakching, Pherzawl khatni Bishnupur district khou e twna sa kan e. Chamlamei nunc le interaction swmei ganv khou Doctor C Jyoti, Rubber Production Commissioner, Rubber Board rui rubber hei ngauh nai bammei ta daw keyna ling khang ramh e tiki chinglau daw keyna ramh thau dat makmei bam ramh e thei Imphal tuang chingphay nunc khou ling khang e twna sa kan e. Mbuna rubber ling nimei ganv khou rampouc nam tuang leaders nunc khatni loupouc rui ram tuang documents tini nai. Documents tei rubber ling nimei hei ngauh ram khou ramh e tiki nsalou bammei thingbang baihmei thau makmei bam khou e twmei tei lian ni nai e twna sa kan e. Mbuna meeting khou tei rubber rui environment concern naimei, climate change khou kabiu nuhmei lam nunc lam ni chamlamei nunc khou than kan e. Chamtanmei nunc tei rui Rubber Research Institute of India tuang campus khou rualana research facilities zauclou gay kan e. Kumna delegates nunc rui International Hevea Clone Museum ni tatlou kan e. Katang khou Manipur tuang chamtanmei nunc rui Kumarakom khou houseboat khou kaganv asak ruanna Kerala tuang tourism khatni cultural heritage bam nunc zauc tatlou kan e. Tamenglong tingnai luan. Nanubu tarik 25 kum 2026. Lauchuan kalan tingzin nei nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nanubu tarik 26 kum 2026. Lauchuan kalan tingzin nei nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.